Асхстага Катановтың адының Шерсуғ Үгренжің музейі көздігілеріні түремел иртіше. Бұна да аймақтағы искусство школаларының үгренжелері пустарының шайшы тоқстарын шон алнына сығары бұсталыр. Бұ көздік хазнады шарлылғын киношылына шарылғын. Басты басқы саймандағы культура ұстынызы олғыныр арызында марық иртіріп сікін. Бүгін хостера искусство школаларының үгренжелеріні пістің хазнады суырылғын саблық фильмдеріні хостерді шайып саларға керек болғын. Мындық шақығыны көп балы толдырырғы күстінгін. Көздігі тізің ең артық тоқстыр талалғынар. Мында жоқ деген пістің школы көбізінің неме, сырдың неме хостер композиция ондайынан түшебі. База біздің школы басқарылысылар мұнда. Белтердегі школы, қосы школы базы 3-3 алдағы. Олардың тоқсарын көр, мұнда олардың айық аймақ басқа материал алын, сырын жылы тоқтырлар. Мұнда и бейсер, мұнда ағасты керчілер, мұнда неме батих база пластилин скульптура. Шон алнына сығарылған шайшы тоқстыр арызынды асқынық неміз совет ұзында суырылған фильмнер көзділіп барғанар. Олардың көпсі бұзын амғы шеттел көрбен пазы пілбен жеде болар. Че хостерна темнер алнынды олғанырға пістің хазнадағы саблық фильмнерінің танызырға хайде да келіскін. Болғына кізінің бір аниме пост көрізі боладыр. Анаңар кино темізін кішік пазы шет хостшылар пост оңды еле шайып салғанар. Потоқсыды бізде ебір көрзі, қайдалар киноны сұрады танымықсызын қайды кадрды, оған келістір қостарын бөдір бөлттілер, пазы қайдар сейтік ағыстан кесілерге, пазы бұл скульптурадың, сырын тілдер көрікті. Шағы апсақтырлы паршалары, қары қолықтығы Ах Бим, Шарханат, Пазы Есенин, Прайпу қос фильмлеріні көздегі сығарылғын хостердің да танып алырға шарер. Бірезі арсы оларына сақсығы керіп, қадып көрергі сақсы туды бұзар. Бұл шапсығы көздегі Асқыстағы Шерсуғ Үгренжің музейді шебергі пес ноябрьге тері ұзарадылар.